If I was ubukiwe zide mani bambe ngazibini kweBlack Stars bulisele kuwe mphulaphuli eliphambili kwezindaba kulindeleke kuba ivele kwinkundla kamantye lisikisiki indoda ineminyaka engama-41 ubudala ngokunxulumene nenyikitya okudutyulwa ze kubulawe abantu abali-18 kwilali iNgobozana. Okokugqibela kwinqaku belitshotshe kwezindaba sithe umphathiswa wesebe lemali umnumzana Enoch Godongwana uthi kuqikelelwa ukuba uqoqosho luza kuhluma ku-1.8% kwiminyaka emithathu ezayo. Ngelo nqaku ziyaphela izale iyure indaba ndiyabuya nezilandelayo ngentsimbi yethoba kwiindaba ze-SABC kumhlobo FM. Ndikubukiwe zide. If I was ulisakhanya Pepe, sithande ukulumkisa kakhulu kwabo bantliziyo zibuthathaka ngokwengxelo equlethwe kweli nqaku lilandelayo. Abahlali basemqhekezweni ebhityi eMpuma Koloni bathi kukusilela kukarhulumente ukubakhela isikhululo samapolisa okubangele ukuba kubulawe abantu kudlwengulwe kuphango kulo mmandla. Phezolo kubulewe inkosi kudlwengulwe abantwana abahlanu kwakule lali kwaye ngoku kufunyenwe umzimba wenina onamanxeba okudutyulwa. If I was usiphamandla kwinda okozisonga ezale yure mphulaphuli nali nqaku beliphala phambili inkundla kamantye yaseThekwini isikhabile isicelo zebeyile sepolisa elijongene netyala lokuba ikhadi lebhanki kwixhoba lokuqoqotiswa. Elityala linxulumene nesiganeko sendawo yokutya apho kwabulawa uZara Rasman one-11 leminyaka obudala etshayiswa sisithuthi semigulukudu eyiqweqwedisa ngoSeptemba. Ngelo nqaku uMasikrole umcako ezale yure indaba ndiyabuya nezilandelayo ngentsimbi ye-10 kwiindaba zomhlobo FM. Ndingusiphamandla kwinda, hlala umhle njalo mhlobo. If I was usisanda Jonas. Sukwamkele mbukeli usandungena umamele indaba zisasazwa ngqo kwijelo le-SABC ukanti kwinqaku lethu lokuqala sithe abahlali base-70 Mpuma Koloni bagxeke isebe lozinziso loluntu kwiphondo ngokumanika izindlu ezineziseko zophuhliso ezingaphelelanga. Ezi zindlu azinazo inkonzo njengamanzi, ugutyulo nombane. Eliphulo lezindlu laqala ngo-2015 kwakumele liqosheliswe ngo-2018 kodwa lalibaziseka ukanti abantu bazityande igila ngeli nqaku. If I was utata Siyavuya Sineke. Izathanda banzima le ifuna ndibe nyawo ndifakele nezibuku. Sondelana yeba ngideketeke imbizi yangalenhlwa ngelalixa inje. Abahlali base-70 Mpuma Koloni bagxeke isebe lozinziso loluntu kwiphondo kokubandeka izindlu ezineziseko zophuhliso ezingaphelelanga. Izindlu ezi-130 zanikwa abaxhamli ebutsheni balonyaka. Ezi zindlu azinazo inkonzo njengamanzi, ugutyulo nombane. Eliphulo lezindlu laqala ngo-2015 kwakumele liqosheliswe ngo-2018 kodwa lalibaziseka. Isebe lezolimo kuphondo leMpuma Koloni memelela amafama ukubaqinisekise ukuba imfuyo ayihambahambi nanjengoko kukho abantu abathe gqolo ukuthatha imfuyo yabantu. Intatheli elijelo abongele yarintshiso yanaba.